Ua mapu i liu o atu o le sela le tautai o le tatou faamua ma faasagi i le Atua o Malo, pei ona fitaituga i ai le susuga i le Taitai o le sauniga i lenei taeao. Ua muai moli foi mea i faletui e pei o le tala i le maota o le Tuiaana, aua le tatou vaoi ma le Silisili Ese. Ia tumau pea i le Alii i Lona viiga. Malo i lau susuga i le faafeagaiga a le Tapena. Ia maua pea le tofa paia i lau susuga aua lou valaauina. Ae muamua ona ou salani ulufanua ma faatulou i paia sauoo o le taeao ma le aso. O le susu o lau susuga i le Taitai o le sauniga, afio ma papaaao afioga i Minisita o le Kapeneta, tainane foi lau Afioga Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le FAST, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma lou faletua, faapea Minisita Lagolago ma sui usufono o le Palemene, sui o Matagaluega a le Malo, tainane paia maualuga o lo tatou itumalo e amata mai i Femoliai, aua le afifio o Samoa i le Oi ma Salelomaiava, afio o le Maopu ma le Matua, a o se alaalafaga aua le Atotoga ma le Falesefulu, Satuvai ma le Alataua, ae a Maota Tumua i le afio o aiga ua potopoto ma matautia ma le mamalu i le falelua. O mamalu ia ua lipoi i Siumalae ma Vaipuua nei, o le malae e afifio ai Samoa le Oi ma le Maota faapea le Maopu, ae alaalatai le Sautuvai ma le Alataua. Tulou, tulouna lava. Sa le faigofie ia te au lou oo mai i totonu o le tatou itumalo, ona o se itumalo e le gata ina tulaga ese lona talatuu o Samoa, aemaise foi tala faasolopito i upu faaupufai o Malo. Pau lava lenei o le itumalo sa fefe i ai le toeaina ma ia faapea atu i lona afafine ina ua alaga le taua, a paia le pa i Fualuga, sua le tuli aua alii o aiga. A o le itumalo foi na saili i taua ona mamalu. Se mea matautia lena vaega. A o tomanatu foi i le tofi o le tou itumalo, le afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le Malo ma lona foi tala faasolopito i le taaloga o le polokiki. O se mea foi e maofa ai le loto ma le mafaufau. Sa le i faigofie i le asaina maiga o lona taeao manuia. Tele fita ma faigata sa faafeagai ai, na oo lava ina ua tutoatasi na o ia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ua nei, a lea ua faatiatia e le Atua i le maa salafa, ma ua moni ai upu o le Tusi, molimoli atu lona taui i galuega e te fai. O lo outou manumalo lea ua tusia i talaaga ma faamaumau o Samoa. Faamalo i lau Afioga i le Minisita, aemaise le itumalo o le faatoatoai o outou faiva. O le tatalaina aloaia o lenei Maota e mapu ma faamautu i ai le Fono Faavae a le itumalo mo ana galuega. O se amataga lelei lea mo mea silisili e muli mai e ala i faiva o le Afioga i le Taitaifono ma le Fono Faavae mamalu. O le fua taualuga ma le manulauti o lenei polokalame ina ia siitia le soifua manuia o tagata uma e ala i le polokalame ma galuega e faatino e le itumalo faaagaaga i ai lana miliona tala i le tausaga. Ou te talitonu o lo o taoto i eleele, vaomatua ma le gataifale o le itumalo manuia e mafai ona tufi taufao e tagata e ala mai i atinae ae a fuafuaina ma le faagaoioi o le a fuafuaina ma faagaoioi e le Taitaifono ma le Fono Faavae. O lona uiga, o le mauaina o le manuia mo se soifuaga fiafia e manaomia ai le galulue faatasi. O le fautuaga i lo tatou itumalo, ia tatou lagolagosua ma galulue faatasi ma le Taitaifono ma le Fono Faavae i atinae uma ua latou fuafua ma faapolokalameina. O lea ua tatou molimauina le matagofie o lenei galuega ua tatalaina i lenei taeao. E momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i le mamalu o le itumalo i lo outou le faalogologo tiga i le sautia ma le olooloia ma le laina, ae sa tautaumaua le loto tasi ma le galue faatasi, lea ua tino mai ai lenei galuega matagofie. Faamalo i le Komiti Fono Faavae o le itumalo, le galulue soosootauau ma le mamalu o le itumalo ua atoa ai tino o vaatausili i lenei aso. E le faagaloina foi le faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i lenei itumalo i la outou taulaga tatalo i aso uma sa talosia ai lenei galuega ua faataunuuina ma le manuia. O upu o le Tusi, a le atinae e Ieova le fale, galulue fua i latou o e atinae. O le tuualalo, ia faaaoga tatau avanoa ma ia aua ne i vale tuulima lenei avanoa taua ua tuuina mai e le Malo. Faamoemoe le manuia o le itumalo pe a lelei ona lufilufi limalelei e le faipule, le Komiti o le Fono Faavae a le itumalo ma le aufaigaluega e fesoasoani mo atinae talafeagai a le itumalo. E tele le luitau, ae ia loto tetele ma faamoemoe i le Atua e manuia ai faamoemoega uma. Ia faamanuia tele le Atua i lenei galuega. Ia fai ma punavai e puna mai ai manuia ma le sosaia o atinae eseese ina ia manuia ai aiga, ekalesia, nuu ma le itumalo. Ou te talitonu se vaega o le polokalame i le taeao nei, o le molimauina lea o le faaaliga o fua o faatoaga ma isi atinae eseese e faailoa ai le uluai seleselega a outou taumafaiga. Ia alofagia e le Atua lenei faamoemoe, ma e faamalo atu ai i le Taitaifono ma le Fono Faavae i lenei foi taumafaiga taua. Talitonu foi, o le a saunoa i se taimi le Afioga i le Minisita Faatoaga ma Faigafaiva o lo o taulamua i lenei foi taumafaiga. Ia, ma o le a tatou talia le taualuga o lenei faamoemoe e fai mo tatou oso aemaise le itumalo i aiga o lo o faamuli mai. Manuia tele lau susuga i le Taitai o le Sauniga, le Afioga i Minisita faapea Minisita Lagolago ma sui usufono, ia ma le mamalu maualuga o le itumalo. Ma ua ou tatala aloaia ai nei le Ofisa o le itumalo o Salega 2 mo lona faaaogaina. Soifua ma ia manuia. Muamua lava ona ou faafetai atu i le paia o le tatou Malo e pei ona tatou i ai i lenei aso ma lenei faamoemoe maualuga i le alofa ma le agalelei o le Atua, o lea ua tini ai lau o le faamoemoe i lenei aso i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai. O le mea lea, tatou o atu ia faamoemoe aua le lotiina o le lipine i lenei aso, aua le tala aloaia o lenei faamoemoe. Faafetai tele lava. Faafetai i le tatou itumalo o le fiafia e le ilua. Masalo e le o toe mamao ae faauu le Tui Salega o lenei. O lona uiga, o le Salega auliuli. Faafetai mo le faaaloalo. Ia aoga lenei fale pei ona taua e le Minisita e autovaa mai ai tagata mafatia o le itumalo ma ia faaaoga i so o se auala pei ona saunoa i ai le sea, ia faaaoga ma le alofa. Ia manuia le aso, manuia le itumalo. Ia manuia lenei foli.